Dzisiaj sobie nagram odcinek z Shakesa i postanowiłem, że będę nagrywał ogólnie na ten kanał chyba Shakesa, bo tu jest więcej co do roboty niż na Clash of Clans. Dzisiaj wbiłem 200 poziom, gram magiem, staty się przedstawiają tak. Pokażę wam na tym odcinku walki z lochów, jak pokonałem, a teraz sobie zaatakujemy pupili. 6 pupili. Dobra, Mrokiem zaatakujemy. Mam tu 50 poziom pupila Mroku. Największy poziom mojego pila to jest chyba 61 Dzynki. Przegraliśmy. Dzynki chyba 61, no. Ogólnie tak wyglądają moje pupile. Na razie spoko, jak moim zdaniem wejdziemy sobie do Kowala. Kowal. Rozwijmy to. Rozmontujmy. Potencję dzisiaj sobie, potki sobie dzisiaj kupiłem, bo miałem 2 grzyby z misji sobie w gabinecie 2 razy pominąłem. Pokażę właśnie walki z lochów. Wieża, o. Na przykład. Sorry za te lagi. Dzisiaj rozwaliłem Dorotkę z Kansas. Tutaj Maguś Mariusz bardzo dużo roboty zrobił. Te kryty od niego bardzo ładne się dały. 2 kryty bardzo ładne siadły. Tutaj nie oglądałem, nie patrzyłem jak Szczwana walczyła. Ale też trochę tak do 6 chyba milionów może zeszła. Albo do 7, coś takiego, albo do 8 też pomogła. Najgorzej to było najgorzej to było dla wojownika. Bo wojownik na tych nauczników jest taki sobie. Magu sobie poradził, Szczwana też. Ja już myślałem, że jak Szczwanu rozwalił, to ja już jak moja postać walczyła, myślałem, że przegram to. Bo taki kryt też od niej poszedł dobry. No i tu chyba zakończę. No, ode mnie poszedł tu kryt. Od niej też. I teraz też dostałem kryta. I tu już skończyłem. Biczownika pokażemy w piekle, jak pokonałem. On był słaby, jak dla mnie. Tylko staty sobie takie sobie były. No jakby kryty, tu w ogóle bez krytów się obeszło, bez krytów obeszło. Ale jakby kryty walił, to by mógł przegrać. Tu kolejne lochy. Tu był Mag. O i tu ładny poszedł kryt. Za ile? Nie wiem, chyba za 3 miliony, coś takiego. Nie, za 2. 3 miliony ogólnie to ma życia. I właśnie tą różdżkę dostałem. Bardzo fajna. W poprzednich lochach też chyba dostałem tutaj różdżkę. O, nie, to nie w tych. Miałem inną różdżkę, też bardzo dobrą, ale tamta, co teraz miałem, to jest też dobra. Nie wiem, a to dobra, wiem za to. To w Esteros pokonałem pierwszego i dostałem właśnie różdżkę. Tą, co pokazywałem, tą walkę przed tym. Miałem taką fajną różdżkę. Tu też jakby kryt poszedł do niego, byłoby przesrane. Powiedziałbym tak, byłoby przesrane, ale daliśmy mi też radę pokonać. Taką różdżkę wtedy dostałem. No i tyle. Wszystkie lochy pokazuję tutaj, wszystkie. Dobra. Lochów sobie nie zaatakuję teraz, bo atakowałem, jak wróciłem do domu ze szkoły od razu. W wieży mam 19, który poziom? 236. Ciekawy jaka profesja będzie tego. Dobra, zaatakuję sobie arenę. A rękę sobie ciupniemy. Dobra, magika. I Boże, łucznika. Krytem zacząłem. Wygraliśmy. Sorki za te lagi trochę. To może przez serwery też. Bo te serwery raz tak działają, raz tak. Teraz sobie wejdziemy na zabójcę.
Nie wiem czy wiecie, ale wyszła nowa profesja. Może miesiąc temu zabójca. Jest jakby wojownik i łucznik. Bardzo fajna profesja, mi się bardzo podoba. I na tej profesji będziemy musieli... O, dobra, szybko znalazłem. I będziemy musieli na tym koncie szukać klucza do lochów następnych. Bo nie mam. A tamto jest zakończenie. Też tutaj pokażę jak lochy pokonaliśmy. Potki jak... Dobra, pominę sobie. Może jakieś potki będą. Dobra, tutaj nie będę kupował i sprzedawał, to sobie już na komputerze zrobię, bo tutaj dużo czasu to zajmie, bo tutaj się tak sobie kupuje. Odprowadzamy rzeczy. No dobra, tu lipa. Tutaj sobie sprawdzimy. Dobra. Poczta. Dobra. Zapisywałem. Pokażemy w lochach. Tego bossa pokonaliśmy. Tu bardzo właśnie o to chodziło, żebym ja jak najwięcej krytów zadawał, bo walczyliśmy na magika. I musiałem tu na jak najwięcej krytów zadawać. Tutaj kolejne pokażemy. Też magik. Ci magicy to są przesrani. Ale tutaj ładnie kryty nawalałem. Cyk, cyk. Tu jakby kryty też od nich się dały, to lipa by była. Mroczny obcy, dobra, to. Tutaj już był nasz przeciwnik łucznikiem, zwiadowcą, więc tutaj tylko na uniki trzeba było. Nie wiem, i tu w któryś z tych przeciwników, jak pokonałem, dostałem właśnie tą broń, tą drugą, taką piłę, nie tą, tylko tą drugą. Dostałem bardzo, bardzo dobra ta broń. I to tu? Nie, tutaj jakieś gówno dostałem. O, nawet nie ma co patrzeć, nawet nie epicki ten. O, przepraszam. Tutaj wejdziemy, istota pozaziemska. Kliknij się, dobra. Sorry za ten dymek czatu. Nie moja wina. O, i tutaj dostałem broń. A miałem wyłączyć tej dymki czatu, ale dobra, lipa. Tutaj dostałem tę broń. Dobra, kolejnego pokażę. Trochę dużo tego będzie pokazywania, ale dobra. Szczerze nie chcę mi się tego tak pokazywać. Ale jak chcę mieć materiał jakiś, to muszę pokazać. Też na uniki tylko szło. Dobra, to pominę. To tyle życia nam zostało. Jakiś item słaby dostaliśmy. Upadłego minicha, zobaczymy, on też był? Nie, on też był. Pokonaliśmy też, dostaliśmy czapeczkę. Dragona Mrozu. Też pokonaliśmy. To chyba był jako drugi. Albo pierwszy. Nie, to ten był drugi. Z tych lochów. Też było łatwo. Jakiegoś kasteta dostaliśmy. I Yeti chyba to był pierwszy jako z tych. Też było łatwo. Tutaj pupile zaatakujemy. Największego pupila mam chyba Kroksa na 18. No, Kroksa na 18. 3 pupili, 22 poziom łączny. No, oby jeden miał chociaż 10 i by było dobrze. Dobra, 4, więc już jest 18 jakby. Dobra, wygraliśmy łatwo. Dobra. Nakarmimy pupila. I to chyba będzie na tyle w tym odcinku, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. Lustro w ogóle wczoraj skończyłem na tym. Halo? Ścięło mi się. Dobra. Sorry za te lagi, ale serio, to przez serwera albo przez tą pogodę, bo za chwilę burza będzie. Wczoraj zrobiłem lustro na tym koncie. Staty wam pokażę w ogóle. Staty się tak prezentują. Ten IP i ten sobie sprzedamy.
I tą broń taką mam, co my właśnie mi dropnęła, to wam mówiłem. Fajna, bardzo dobra broń, mi się podoba. Na wszystkie, nie, no na wszystkie cechy, na tą siłę, mi niepotrzebna i na inteligencję, ale niech będzie. Chociaż ta obrona i odporność trochę pójdzie w górę, więc nic się nie stanie i 50% kryte mamy na tym koncie. Wejdziemy jeszcze na tego mojego magika. O, sorry. Ale nie wiem, czy się stąd wnieście czasem. A jak się zetnie, no to będzie lipa. Nie wiem, czy nie będę musiał wychodzić. Halo. Serwer, shakes, halo. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Sorry za tego laga. Za chwilę się pewnie to naprawi. Jeśli się odcineczek. O, czekaj. Jeśli się spodobał odcineczek, to dajcie łapencję. Zasubskrybujcie mnie i następny odcinek też będzie Shakesa i może zrobimy tylko lochy. To będę taką będą urywki takie. Nie tylko lochy będą. Jak tak, to będzie bardzo fajnie. Jak znowu przekroczycie próg 10 lajków. Ostatni przed tamtym filmikiem z Clasha, ten pierwszy co był, to było 10 lajków. Więc mi tam pasi, mówiłem, że jak będzie 10 lajków, kolejny odcinek, więc macie go. I pod tym, jak też będzie 10 lajków, też będzie kolejny odcinek. Dziękuję, cześć.